Regarde. Ici, l'été, tu trouves des châtaignes d'eau et des fleurs de lotus. Tu peux voir les femmes, dans l'eau jusqu'à la cuisse, battre leurs draps sur la rive. Ces cris d'épouvante, l'art naïf, truculent, de siècles d'épouvante. Il crie grâce, pitié, merci. Et qui encore ci deve essere, è l'essere che ancora ci deve essere in nostro e in vostro essere umanale. Insensuale e spirituale. Calmatevi in qualche momento. Il dit calmez-vous un moment, délinquant, malvivant, che sonne l'heure de la terrible destruction du monde. Pietro Guizzardi. Ses écrits sont publiés. Tu peux acheter son livre. Il a commencé à peindre à genoux, avec de la brique pilée et la suie de la cheminée. Son langage d'avant Copernic étonne. Guizzardi a travaillé les champs des autres. Il sait que la terre n'est pas ronde. Donc, proprio, voi in attuale, in vostro originale, mentale e incontradizionale, che non pensate per voi e nemmeno per l'animale. Sole mio, ma non sei più mio. Perché ti sei lasciato intossicare da un uomo, ma non di Dio.
Je prétends qu'il y a encore des Étrusques en Basse-Padanie, la race des maîtres du savoir-faire, féconder les troupeaux, travailler le bois, fondre le bronze, faire lever le riz et le blé, mousser le vin, forger l'outil, mûrir le parmesan, former la glaise. Sì, insomma, un bel verde ti pidava. Te di piacere col fatto che sei no, tutto, no, cos'è che fai più cieli, si riesce abbastanza bene. Sì, ti direi che adesso diventa scuro. Questo sono la Garbinè, ecco. Armando Terzi, Carlo Artoni. Carbonari conspirateur, contestataires insoumis, anarchistes pamphlétaires, ils disent « Si tu ne t'exprimes pas, tu n'es personne. Tu dois graver ton nom quelque part. » Carlo est agriculteur, autrement dit paysan. Armando, menuisier. Sa grand-mère tressait la paille.
ce qui remue l'imagination des gens d'ici, c'est la voix sacrée du fleuve, le Pô. Dans ces bois, vécu comme une bête, misérable et méprisé, Anton Ligabune, né en Suisse à Zurich, échoué sur les rives du Pô par un atroce coup du sort, le Van Gogh de la plaine Padane, le peintre, l'artiste génial Ligabue. Son angoisse n'était pas seulement la sienne. Chasseur solitaire, Bruno Rovesti a beaucoup tué pour survivre. Il en rêve encore la nuit. Paysan sans terre, ancien des brigades noires en Espagne, soldat de toutes les guerres, il s'est trompé de côté. Au retour, il fut pris de prodigieuses folies. Il dit « Je suis malade de la couleur et du rouge ». Il signe ce tableau, Bruno Rovesti, peintre paysan célèbre. Il dit, ceci c'est l'atomique, qui ravage le monde entier. Questa è l'atomica che sconvolge tutto il mondo. Un suo firma l'altra mattina dal tabacchino da fumare aiuto oltre esportazione prima d'andare a lavorare ma quando van fuori che sorpresa anche per la mia bicicletta a guardi da che a guardi da lei ma che la mia bicicletta l'anche per allora vedi ma roba la bicicletta e senza bicicletta mi ti faccio smurusare. Le mie fida che è? Sai perché? No, no. Perché me un su catena tremorose. Homme du Pô. Poète celui qui chante, poète ceux qui l'écoutent. Il fait bon rire et boire en compagnie. Les femmes sont à la maison. Son tourne à clair à belle mort, ma quand von al safar l'amour, al fasse il sec et moto. Bravo! Ru, balla mi dicate, balla mi balla mi dicate, balla mi dicate, balla mi dicate, balla mi dicate. I maru, balla mi dicate, balla mi dicate, balla mi dicate, balla mi dicate, balla mi dicate. I maru, balla mi dicate, balla mi dicate, balla mi dicate. E senza bicicletta, mi ta faglia, mi ta faglia, mi ta faglia, è smorosa. Voilà, ragazzi!
pensa. A mi col·lenço en el d'estómac dels trots. Sempre en tortell. Entre Mantoue et Parme, ils disent « notre pot ». Le pot, on va le voir à toute heure, comme on va voir la mer. Hier encore, les bateliers, remontant le courant, peinaient durement sous le câble. Maintenant, sur les chemins de halage, tu rencontres des rêveurs, des artistes. Le père tranquille, Bruno Maestri. Figaro méticuleux, léger, exact. On raconte que le fils d'Apollon, Phaéton, précipité du ciel, se noya dans le pot et que ses sœurs, le pleurant sur la rive, furent changées en peupliers. Sì? Chi mi cerca? Sì, buongiorno. Sono venuta a vedere per quella cornice. Ah, va bene. Possiamo andare un momento lì in negozio? Sì. Aspetti che mi tolgo questo aggeggio perché guarda. Metto lì, Mirta, vado un momento. Così ti vedo.
Fille de campagne, femme à la journée, femme de peine, tu ne croirais pas que Louise a un fils de 30 ans. Elle s'est mise elle-même en croix dans son dernier tableau, sur la colline de Golgotha. Però questo qui, questo qui la conserveria, qui portano i pomodori e qui i barili già pieni da mettere a posto. Qui siamo tutte noi operaie. Elle dit ici nous autres ouvrières on met les tomates en boîte. Le patron il nous regarde pour qu'on se dépêche. La mère du patron elle me houspille. Tante di scatole. Questa è la madre del padrone che è sempre con me. Luisa qui, Luisa là. Mi sono tu vois là c'est moi. Piccina, Questa è la catena che vengono giù, vedi? E le ripassa che se c'è. Siamo vestite tutte di azzurro, vedi? Perché se veniva l'igiene, guai! On était toutes vêtues de bleu pour l'igiene, mais on travaillait dans un bruit épouvantable. Tra le caldaie, questo qui, il carro che veniva, uno che usciva, tutto, un lavoro, guarda. C'è lei, la madre, i morosi, le amiche di lei che chiacchierano. L'épluchage du maïs, ça se faisait de nuit. Le jour, on n'avait pas le temps. Il y a la mère, les amoureux, les amiques et les chicanes. Elles sont un peu jalouses. Che sono un po' gelosine perché lei c'ha il moroso fra di loro dicono "Beh, visto che c'è il moroso così". Questa sarebbe la matrona, la contadina di casa, proprio quella che all'antica sì. Ecco. È la madre di lei che c'ha il moroso. Ici naquit Virgile, Virgile l'Étrusque qui chanta les moissons. Sa mère s'appelait Magie.
Les gens te disent que dans cette plaine fertile, ils ont sué le sang des damnés de la terre. Les fatigues, l'humiliation, la misère telle que tu apprends à mépriser ton père. Je pense que de siècle en siècle, seuls les plus robustes ont survécu jusqu'à nous. La poésie puise aux sources des souvenirs d'amertume. Les jeunes désertent la campagne. Les vieux disent que les jeunes n'apprennent plus à souffrir. L'épicier Serafino Val. Il a vécu une enfance de souffre-douleur et de mal-aimé. Il dit, je n'ai pu m'intégrer que lorsque ma femme m'a donné un foyer. Il dit, la peinture, c'est ma capacité de souffrir. Questo qua, per esempio, è il mio paese, dove sono nato. Le village où il est né. Il dit, je pense avoir réussi à exprimer ma sérénité spirituelle. Penso che ci sia tutta la mia serenità spirituale. E la campagna e l'ambiente in cui insomma ho lavorato. La campagne où il a travaillé. Questo qua, anche lui. La stessa cosa, più o meno. Questi sono coloni di fieno, di erba che io ero abituata a lavorare. Il a fait l'agriculteur. Era molto duro. Allora. Ça a été très dur. Cosa... l'espressione, qui è un'espressione un po', secondo pesante. Me. Pesante. Beh, è dovuto
Il dit, en cette période, j'étais très tourmenté. Perché se non si capisce, glielo dico subito, salta. Beh. Elle dit, Valla est un original, si tu ne le comprends pas, il saute. Certo che non sono solo, la donna è una componente... Il dit, certo, la femme n'est pas sans importance. Era una componente essenziale. E il fatto che qua... La femme et l'homme ici, ça peut être pris comme un symbole. Anche può essere anche simbolico, cioè quello che voglio io dire. Io lo sapevo capire mio marito, perché bisognava che sapesse, proprio bisognava. Mon mari, il a besoin d'être compris, absolument, sans quoi on aurait dû se séparer. Questo che sta dicendo adesso mia moglie si riferisce. Ma femme fait allusion à une phase d'évolution où tout me dérangeait, même la femme du point de vue sexuel. Fastidio anche la donna, ma questo dipende da un punto di vista sessuale. Perché... Sì, sì, lui era proprio... c'è stato un momento... No, il fattore sessuale mi dava... cioè, il rapporto era difficile, era... Le rapport était difficile, incompatible. Il m'ôtait ce pouvoir, les valeurs que je cherchais, ce qui fait que j'essayais de ne pas provoquer ces rapports. E per salvaguardare questi valori e per volerli scoprire, che io cercavo di, insomma, di non ottenere questi rapporti, capito? Séraphine Ovalla écrit ses pensées en forme de maxime. Il dit « Qui a le goût de souffrir pour la poésie est un poète aussi bien qu'un athlète. » Cesare Zavattini a créé à Luzzara, son village natal, le musée national et l'exposition annuelle des naïfs qui s'inaugure la nuit de la Saint-Sylvestre sur le coup de minuit. Se sta po', Gino, se sta po', sei sì, stato po'. Sono stato a po' e l'acqua cresce. Ah sì? Come mai cresce? Perché sono venute le piogge, tre giorni di pioggia e si è sciolta la neve in montagna. C'è un po' di scirocco, né? Di dolciura. Sì, di scirocco. Beh, Gino, a te mai sentito te la poesia della madre? Non l'hai mai sentita la poesia di una no, madre? Di una madre non l'ho mai sentita. Ah, guarda, questa qui, questa aspetta. Lì è... Aspetta un minuto, guarda, che poesia questa qui è. Di una madre. Questa qui è curiosa. Il a coutume de dire ses poèmes à la barbe de ses clients. Par exemple, la mère, le poème de la mère, la vieille, qu'on mène à l'hospice. Non la scatta mai, ci vede, eh? Ecco, guarda, questo a me parere è uno dei più belli che mi ha scritto me, guarda. Autrement dit, chez Sereni, pour le prix d'une barbe, tu reçois en prime un cadeau qui touche le cœur. Una madre ha bisogno di un individuo da una gran macchina, il teso di braccio, una faccetta che stira tra i gambi, e va verso il portone del ricordo. Un bel momento di un'età con un'improvvisa reazione, la sbranca domani un canon de la gronda e la smette a tua.
Guardate qua sono arrivato, mi ne mindrei, portiamo qua, no le dè, no, no! I due sguardano da turno e dispianin. Tal sei mamma che non sa parlare, le custo adesso la tocca, guarda che è un spettacolo! E il basico lì, la ciò mi gluata trompassa in la testa di tadin d'un canton. A son lei per caso, a una resvia, e chi l'ha dice ancora, mamma, ti direi che ti cati ben, prova, a ginca la madre d'un giudice adres. Dunque, e ne un'altra, a ne roma catata spesso. Eh? Questa è una poesia. Ho permesso, è pronto? Eccoci. Ma lei non è di Luzzano, eh? Guido Sereni a mis dans sa chambre à coucher le prestigieux prix Viareggio de poésie qui n'a troublé qu'un moment la sereine modestie de sa vie. Ecco, 700 lire. Des naïfs dans ce pays, tu en débusques partout. Voici Douren. Pêcheur sur le pot, il ne s'est mis à peindre que lorsqu'il n'a plus la force de lever ses filets et pousser la rame de sa barque. Maintenant, il se hâte, produit plusieurs tableaux par jour, regurgite le souvenir des paysages de sa vie. Écoute un poème de Sereni. Vecchio fiume, a volte sei grande triste nel grigio tuo colore, ma quante altre sei pieno di luce, di tutte le luci dei tuoi larghi meravigliosi tramonti. Sei bello nel sole, ci rendi incerti nella nebbia, ma noi che viviamo sulle tue rive ti amiamo comunque. Vieux fleuve, parfois tu es grand et triste dans ta couleur grise, mais combien d'autres fois tu es plein de lumière, de toute la lumière de tes larges et merveilleux couchants. Tu es beau dans le soleil, tu nous troubles dans le brouillard, mais nous qui vivons sur tes rives, nous t'aimons de toute manière. Tu peux changer ta musique, poète. La vocation géorgique de l'Étrurie padane n'est plus que folklore et nostalgie. Le lait afflue toutes les nuits de Bavière par millions de litres. Les cochons importés vivants du Danemark se transforment en jambon de Parme. Les usines neuves poussent les unes à côté des autres à faire peur.
sti migrini a calù. La mia passione è mia sul i negri in se stessi. Il dì, nous sommes tous des nègres. La sua sofferenza. In Africa, qui a porté en Amérique. Armando Terzi n'accepte pas qu'un homme, de quelque manière que ce soit, puisse être la victime d'un autre. Proprio sta frustrato, ecco, Gio Maxe. I gavi orientali doni, insomma, ieri di besti, di nemo, niente. Il dit, nous sommes tous des sinistrés. Armando explique sa peinture à son ami Klauko, qui est aveugle. Il dit, tu te rends compte, 250 millions de Noirs ont été massacrés pour coloniser les Amériques. Et ça finira quand? Pour peindre, Armando écoute la 9e de Beethoven. Tous les hommes sont frères. C'est quoi la sua caratteristica? Esatto. Caratteristica che la dà per corpo alla miseria che si guarda, ecco. Insomma, alla comunque matematica. Sulla menda che il tuo quadro, no? Sta venuto a me te, voglio me te, non sto venuto per piantare di. E sono venuto a me te, voglio me te, tutto lo grano della bella mia. E tu sei retto mio. La famille Morselli exploite depuis plus de 1000 ans la glaise que déposent ici les crues du fleuve. Maintenant, la lignée des Morselli va s'éteindre.
Le chansonnier Pédard a déjà composé sa ballade des murs en ruine, la ballade des foyers éteints. Per m'arrivar dentro del mio paese, ho una fornasca vecchia, vecchia da tanto tempo. Le lacle abbandonate, da tutti smangate. Però se firma in vecchia, e le tre parlare. E beor. E la gdis. Vecchia fornasca, cat veri poi cancei, per far passar la gente mai tempo bei. Me que ventar, ai o passar na veta, an so curva la esquena, sburlar di cariolo. O atatse, mende na gran tristase, a vader pe, li predistes i al sud. O vader pe, l'irai comi carei che quanti indava so dall'arse exaltava sei pute. Pédard de Viadana, tu peux lui offrir un verre. Il ne chante pas pour de l'argent. Le travail en fabrique, le gagne-pain, les pâtes à casserole en plastique, ça ne donne pas des satisfactions suffisantes. La gente qui la laura al cop d'om caldava i orden tra i cop e tra i mató. El tocament que in cel sempre al fumava l'era el senyal esperança per tot la gent et que. La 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 la. Armando nous dit « Il y a un stade du désespoir où tu n'as plus le choix qu'entre la délinquance ou faire de l'art. » Son frère Sergio, qui signe ses peintures et ses livres du nom de Nerone, fut un temps le chauffeur du peintre maudit Ligabue. Maintenant, il fait lui-même une fulgurante carrière d'artiste, après avoir mené toute une vie de passionné, ténébreux, désespéré et fantasque, courant follement à la mort dans les délires de l'alcool.
Les cauchemars de Néron y sont sur la toile. Il dit « Un homme peut changer ». Carlo Artoni, il dit « La petite paysannerie, c'est fini. J'ai tué mon dernier cochon. Je veux mouler dans la glaise et couler dans le bronze les sentiments du paysan que je suis. » Scarica, scarica,
Il dit, quand il y a des gestes qui ne se font plus, il y a aussi des sentiments qui se perdent. Il dit, rien n'est jamais perdu tant qu'il te reste l'appétit. Un bel applauso per Baffo. Oui, oui. Viva il Baffo! Viva il Baffo! Oh, perché? Perché me? Ha giocato una tramorosa che motor l'andorca aveva nella maggioranza che non fa fa per sempre andare a te. Ha giocato un cazzo, ha giocato un bosco ha giocato una bella notte. Ma quando ven alza far l'amor al fa senza che il motor. Bravo! Une balade, ça se termine par un envoi. François Villon disait « Vente, grêle, gel, j'ai mon pain cuit. Je suis paillard, la paillarde me suit. » Che avevamo mangiato, diamo, abbiamo mangiato vero, quelle cose bellissime, belle e buone che portate fino adesso, ci fai capire più che la mangiata pure, per i bugati, eccetera, eccetera. Intanto che arrivate lo spison col bel gnocco di bocca, mi farò una cantatina, tanto per me gran puri ganasci in camè. Va bene? Poi farò al centro del quadro un grande asino, bello rosso, bello. Il motivo sarà l'asino, eh? E tutto sto circolo di uomini. Elle dit, je te dis mon prochain tableau. Au milieu d'un cercle d'hommes, un âne. Et puis moi, toute nue, je tiens la queue de l'âne. Le titre de l'œuvre, j'ai déjà fait mon choix. Prendo la coda dell'asino e ho già fatto la mia scelta. A plesga mi ampì, la patria fa in tre, la casca in dal sulcher.